Chyeju wunli hte hpring tsup ai manap, Yehowa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai, kup tsup ai, shimlum ai chyeju, mungga madat hkam la na ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng di na, Pru Mat Wa laika daw kaba 4, daw kaji 24 kaw na 25. Shing rai sa wa nga yang, jarawp langai mi hta Yehowa shi hte hkrum nna sat kau na maw da wu ai. Shaloi shi a madu jan Sipura gaw hpailung nhkyi la nna, kasha a hpyi matu gadoi dut nhtawm, madu wa a lagaw nhpang e kabai tawn let, "Nang gaw kaja nan ngai hta sai kap ai la rai nga ndai," ngu wu ai. Mungga ga baw, tinang tsun ai hte maren ngu ai ga baw hte asak hkrung lam hpe gaw gap ga. Ya ndai Chyum daw gaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe sat na maw ai ngu hpe mu mada lu ai. Karai Kasang a sasana magam bungli, kaba dik ai magam bungli rai nga ai, shi amyu masha ni hpe htaw Egutu mung hta mayam yam nga ni hpe wa shapraw la na matu, Karai Kasang gaw tsaw dik ai magam bungli hpe shangun ai. Mawshe hpe mung atsawm sha re na, magam bungli a matu hkyen lajang ngut ai hpang she, hpa majaw sat na maw a ta? Hpa majaw ndai zawn e lam galaw a ta? Chye na na grai yak ai i? Rai tim, ndai gaw grai sung ai lam rawng nga ai ngu hpe anhte sharin na ga. Mawshe hpe Karai Kasang gaw Hparao a hkawhkam kaw shaning 40 ning, zaibru jang kaw shaning 40 ning, atsawm sha sharin hkyen lajang ngut ai hpang she, Karai Kasang hte hkrum na matu lajang ai. Karai Kasang a mying ningsang hpe tsun dan lu na matu mung, ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga ai Karai Kasang, nga na, Karai Kasang a mying ningsang hpe tsun dan na matu mung, Karai Kasang gaw shi hpe sharin ya sai. Bai na lamik kumla ni hpe mung madun dan sai. Egutu mung kaw e mayam yam nga Israela amyu masha ni hpe hkye shalawt na matu shangun ai, shi hpe shangun ai hkrung lam hta e hpa majaw ndai zawn e byin a ta? Asan hta tsun hkang a jang, Mawshe gaw shi a kasha kaji wa a matu hpe gadoi na matu malap kau ai majaw re, ahkyak dik ai lam kaba rai nga ai sai ga shaka hpe e Mawshe galaw na matu malap kau ai majaw re. Rai timung, madu jan grai zen ai, kalang ta hpailung nhkyi la nna, kasha a hpyi matu hpe gadoi nna, kasha a lagaw nhpang kaw kabai da nna, "Nang gaw da ngai hta sai kap ai la rai nga ndai," nga na galaw ai hku re. Dai hpe mu jang, Karai Kasang gaw Mawshe hpe dat dat ai ngu hpe Chyum laika kaw mu mada lu ai. Mawshe gaw Egutu mung kaw si hkaw na tara hte maren tatut asak n hkrung ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe sat na maw ai ngu hpe mu mada lu ai. Abraham hpe mung Karai Kasang ga sadi jaw ai. Shi a amyu matu ni Hkanan mung de shang sha na ahkang jaw na, nang hte na hpang na myu sha ni, bai na la kasha nlang hte hpe matu gadoi ai lam galaw ra na re. Ndai matu gadoi ai lam gaw nang hte anhte a lapran, nang hte nye a lapran e tawn da ai ga shaka kumla rai na re, nga na Abraham hpe mung Karai Kasang gaw dai hku matsun ai hpe mu mada lu ai. Tsun mayu ai gaw, ndai matu gadoi gaw grai ahkyak ai ngu hpe, sai ga shaka re lam hpe tsun ai lam re. Mawshe gaw tinang hkaw na tara hte maren tinang tatut asak n hkrung ai shaloi, Karai Kasang pawt ai, sat na matu maw ai ngu hpe mu mada lu ai. Dai hte maren, anau ni mung, kaga masha ni hpe sharin achyin na anau ni, kaga masha ni a man e nhtoi tai na anau ni mung, anau ni langai hkrai mung, anhte ni a asak hkrung lam hta dai zawn n byin na matu, sharin la na matu re ngu hpe anhte myit dum ga. Israela amyu masha ni hpe bau ai yu nga Karai Kasang gaw galoi mung n yup nga ai. Yup nga ai Karai Kasang n re. 121 lang na shakawn kungdawn daw kaji 1 kaw na 2 hta tsun da i, Israela hpe bau sin ai wa gaw yup nga yup pyaw nga ai n re. Dai hte maren, anau ni hpe yu nga Karai Kasang gaw yup nga yup pyaw ai Karai Kasang n re majaw, anhte mung asak hkrung lam hta grai sadi sahka let asak hkrung na matu gaw ahkyak dik re. American mungdan kaw Karai Kasang grai grai jai lang ai magam gun ni nga ai. Shanhte a majaw mung asi si ai ni law law nga ai, law law mung galai shai ai ni mung nga ai. Rai timung, tatut hta tinang gaw asak hkrung lam hta, tinang hkum tinang tsun ai hte maren, hkaw tsun ai hte maren asak n hkrung ai shaloi, Karai Kasang shanhte hpe yeng seng kau ai, shanhte hpe tawn kau ai ngu hpe mu mada lu ai. Karai Kasang myit ra ai hku asak n hkrung jang, Karai Kasang tawn kau ai hpe hkrum ai ngu hpe mung anhte mu mada lu ai. Nkau mi magam gun ni gaw tsun ai, anhte hpe Karai Kasang grai jai lang ai, myihtoi chye htoi na chyeju mung anhte hpe jaw ai, anhte myihtoi htoi hte maren mung hpring tup ai byin wa ai nga na gumrawng ai ni mung nga ai, rai dum ai ni mung nga ai. Kaja wa tsun ga nga jang, Karai a magam hpe gun lu ai ngu gaw gumrawng na lam hpa n nga i? Hkye hkrang la ai ngu ai a npawt ahkyak dik ai lam gaw Yesu Hkristu a sai a majaw sha re. Tsun mayu ai gaw, ahkyak dik ai gaw, Yesu Hkristu gaw nhtoi rai nga majaw, Hkristu hta rai nga ai anhte ni a asak hkrung lam gaw nhtoi hta hkawm sa na matu grai ahkyak ai. 1 Yawhan 1 kaji 7 hta, shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga ga yang gaw, anhte langai hte langai kanawn mazum ai ni rai nga ga ai hte, shi kasha a asai gaw anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan jaseng kau ya mi ai. Anhte a yubak nlang hte hpe Yesu a sai hte jasan jaseng kau ya ai, dai hpe kamsham ai ni anawng ni gaw nhtoi hta hkawm sa na, anhte tsun ai hte maren tatut hkawm sa na matu Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai hku n hkawm n sa jang gaw, Mawshe hpe hkan ai zawn anhte hpe mung hkan nga na re. Karai Kasang a pawt singdung ai gaw anhte kaw hkan nang na re. Rai tim, chyeju hte sha Karai Kasang a mungga ga sadi pahkam gaw nga ai re. Daw kaji 9 hta, anhte yubak mara hpe hpyi nem tawngban nga ga yang, anhte mara hpe htum hkra raw dat kau ya na Karai Kasang gaw dinghpring ai hte kangka ai Karai Kasang re nga na, 1 Yawhan 1 kaji 9 hta tsun da. Dai majaw, dinghpring ai hte kangka ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang n ra sharawng ai matsat shabat re yubak mara hpe tawn kau na, Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam hta hkawm sa na, nhtoi a kashu kasha ni zawn hkawm sa na matu re ngu hpe anhte myit dum let, dai hpaw na mungga kaw na anhte asak hkrung lam hpe gaw gap let, anhte tsun ai hte maren, anhte hta rawng ai Yesu Hkristu a mungga nhtoi hte maren, tatut asak hkrung hkawm sa ai ni anhte tai ga, tatut mung anhte tsun shaga chye ai ni anhte tai nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.